Iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwa. Iya marejjingnge. Nasaba iya ko makkeda ipasellengi elewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, selleng nia tu, tannipi, tania apa tau mateppe, nappai selleng. Engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Eto? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki ya gurui de. Pak bicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng. Napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, aseng tau to, tapi bangku miro. Iya. Bangku. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng ngaseng. Mage nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk, idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikiri maneng. Jaji yalengngi aseng. Yako engka asenna mancaji paddoangeng. Eto? Kan nama itu adalah doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Eko wangkalingai judulna, temana acarata iye mahasiswa. Ini mahasiswa ini memahami Islam secara komprehensif. Jadi itu bahasa ilmiah. Tapi eko mi pabbicara ogi sederhana. Makkeda pekko batewe pahangngi agama sellengnge nasiboi appahangeng sukku. Nah, itu saja intinya. Jadi meloki pahangngi sellengengnge nasiboi appahangeng sukku. Tapi dena magampang. Apalagi wettue melo upake sijammi. Jalammo gaji rojangi monri. Samanna de, wai, setengana lima. Apa aga na melo igorengngi, engkamo pacaraku kenrekeng mangaribi. Jadi melo dampeng, sijamma maccarama, tagorai mokka matu ko sitengana ni enneng. Makie, sebelumna lau tettakengngi dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang, makkedaki idi pahang baru, sitongenna de na baru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana de na pole okko nabitta langsung salamaneng. Bettuangenna, iyamiro banna sappa kada kenri hadisna. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Iyana taniana tukang batu mapparotes kong kagaga ijama, mega nitu bicara. Itu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tania tukang batu. Iyana tu namadari mega ladda parotes. Jadi iyana tania ahlinna na mapparotes, mubani susah itu. Iyana mega makkokkoe, taniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddese, Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas okko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta untuk tafsirkangngi? Nabittami sibawa tau panrita. Naiya yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian, yasengnge tau panrita, asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Na iya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyanatu namega tau masussa. Makie. Jadi iyana melo ipallempurengngi. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwa. Iya marejjingnge. Nasaba iyako makkeda ipasellengi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, selleng nia tu, tanipi, taniapa to mateppe, nappai selleng. Apa yasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jaji itu ampe ko makkeda yasengnge selleng sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iya tu. Iyanatu ampe makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyani ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya tepperi engkana Puang Allah Ta'ala, malaikatna, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi iyaro yaseng teppe, jadi de tu na iya manenna tau massempajangnge, maddibola na teppe, ko atinna depa. Tapi iya ko tau mateppe massempajang tu. Ya, makkiro. Kita paham ya? Jadi iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Itu? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki ya gurui de. Pak bicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng, napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, aseng tau to, tapi bangku miro. Iya. Bangku. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng ngaseng. Mage nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk, idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikiri maneng. Jaji yalengngi aseng. Yako engka asenna mancaji paddongeng. Eto? Kan nama itu adalah doa. Okkoni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Tania je tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memang to patame selleng okko Indonesia walli memang to. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. Pamnya itu kan Al-Katiri. Iyanatu ampai, sappani gare bicara Ogi, engka ga yaseng Katiri? Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri, de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siak dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk, engka maneng tu idi. De tu iya Sidenreng Rappang na iya ubicara. Kampotta na he. Nonroi tu Walli, maccenne Walli e. Seboddi. Katoko ki bure ri Jabbaking. Yawana aju e tu, aju loppo e tu ko ri Jabbaking. Kemudian, Sayyid Karama, Tala-Talangnge. Itu Pak Malidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki di selleng, selleng de, Walli pasellengi to matoatta riolo, tau matanre pahanna. Yopu idi pak guru agama makkoka ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Namakkiro. Naiya ko Walli matanre pahanna, bettuanganna malamungi pahangnge, namatanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappagguru agama. Iyopo makkokko sibalikangngi. Paccai-cairengngi, namadodo pahang, namarejjing. Itu tiga. Jadi, iya mi upapahangi ki jolo. Magi makkeda kau na pake sipakeaseng to, beppai gare. Beppata idi Ogi e, appami tu pakkakkasa'na, yako tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyamitu? Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkedaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lillata idi makeddo makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barakah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Iseng-iseng apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah. Tania katiri salah, al katiri solah. Makkedani di katiri salah. Yang itu disalah-salah. Itu sebenarnya, iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki di, suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba makkoniro lilata makeddo. Namo, aka ada de gaga. Sa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamu idi, magapa iyaro makkeda iza zulzilatil ardu zilzalaha? Makkeda mokki idi iza zulzilatil ardu zilzalaha? Engka lalo kampo de nakkeda iza zul, makkedanya iza zulzilatil ardu zilzalaha. Jadi, makkiro. Jadi iya agagaewe tennia tau biasa. Makitu, magana makkeda al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salah, sokko yawana, itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Peluk itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre mamani deni paham. Isamo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, titai pangata'na, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede loi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma maga idi, ide bettuanna. Iya ridi anak munri, yanre mamani. Tanyana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu berra, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporeng itu makkeda berre. Iya ko nanre nanasui makkeda werre. Sisala tu. Magi nakkeda berre itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabbotting nampori werre anakna mero polewe, nasaba magai. Iyaro carong manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua to pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh? Iya, bare. Ya, ko napahang itu tuh, Pak, luar biasa. Jadi itu ampai to panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma di to mi anak monri makkoni. Macam mi manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka taneki, Pak Edi, Pak Gelu menemuki ko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Ha? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Aleng yaseng. Aleng yaseng Sulfikar. Aleng yaseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, nale maneng ngaseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Makkiro, tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Maka mitu, asenna mi nasaba mallambai mako asenna. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kafah, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang bana payasa selleng de. Namu iya tu taneng-tanengnge napake aseng manetto. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, borak luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Jadi minung biasa cica mi tongka na selesai. Tapi iya ko minung ite ma bismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nataggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na. Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Makkeda iyana de nattama mo mupattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko na de mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi dia tiap apa-apai, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai iya tau panrita manengnge. Na de ata selleng kene tania iya. Na iya mi appasellengi tau matotta. Itu tau matotta na nasabari iya kene. Makanya itu Tenggaron, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Ya ko pole Juppandang, Dato ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya di, dia bawa ke makkedani te, Sayyid Hashim, tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang. Nasaba untami napake, sana lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jadi lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasiai lumba-lumba ini pateka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasellengi Ugie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu yang pertama, kebawahnya itu Ogi. Nah, itu ampai naruba asenna mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi, mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya itu, Babu, ko tama ka ko siddi kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koroi tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Nakkutana-tana. Ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De na mungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De na tello mangillo-ngillo ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah, atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engkae talengngi tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Jadi ko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pak, iyana mega idi neneta. Purana pabbotting anana, lona passiara kuburu. Appona lona passiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, kenapa mupura pabbotting e? Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasei ya. Mana ka tau mate me menre mekke appona. Iyanatu na mega, mega ni natamai sanro. Ah, okkoni tu sitonganna. Dari situ sitonganna sokko patanrupai, Pak, polokko maneng mi tu. Deji tu nakkada sokko, makkedani sekka. Ya ko de nakkada sekka dari kata sukku. Sukku ni ka patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iya le warna, warna kudara. Mana iya mero pae, bolo, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin. Padahal dia hana maridi angin. Tapi iya mero nisseng pauro nasa maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae. Bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ri pancaji. Pole ko mati api, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, haroko, mim suju, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iyako tettongi makkeda alifu, sipa'na api tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tana tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, suju, tudang. Ahmad okina. Yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato ko tu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangi. Makkiro, tapi marejji ku iyaro mitetta, mala saului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kako miro monro, Babu. Jadi siangka maneng iya tu. Kako mitu Nuru Muhammad pamulangi pancaji. Iyanatu ampe to matotta riolo maponco bacana ko memang tana tu salawat mi. Melo minung salawat mi napake de na malampe bacana, pa de metto na mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikola ara'ni, megani napala. Metama masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Melo i massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Melo i matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Kade napala ito? Iyani Pak Guru, nasa duana mubaca, ya ko de mo bismillah salawat bawang no. Ko de mo bismillah salawat na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, metama masigi bismillah. Apa de ga napala lenna? Make to pandita daripada de mubaca. Tama bammo. Ayo natu nangka yasa doa khusus, sangka doa umum. Iya tu nalai Pak Bura salawat mi. Magai, nabaca bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina. Nappa nawarrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi. Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Maka itu cocok ni. Iya, de na salah. De na salah ro. Bicara ogi ni. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta burai ni paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala na barakkaki selesai persoalan. Jadi de na malampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangi namo maka lampe doanna de to nitarima. Makkiro. Jadi pole kiro, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu. Jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Ko meloki tarima doammu. Tongenna aja muka kita-kita. Engka si makkunrai lalo si nanyili. Iya, iyaro. Yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima doammu. Makanya mega ti imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mei balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawat mi napake. Nakkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, Iya ko Nur Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawaki ni nappa madde. Iya mi ro. Maka ponco. Ini, ya mana mi tu napake, Pak? Jadi, iya tu salawa'e istilahnya, maderri ka tia makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawat. Namo bele-bele maka pujian mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. Beta jauh nge pajai. Gili mak mi te jangi. Ini makanya ilmu ini penting, Pak Bu. Makanya, maderri ka tia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta ke tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu di Makassar, keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk Ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapat, oh ternyata begini. Ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro masyarakat kuburu, jangan ditinggalkan. Iya tu makanjala ada tolo siaraki burukna walie ku wenni Juma'i. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iya tu ampai paporkase wenni Jumat mi nalo mattareka. Pak manesseng kena lolonga kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya, iyanatu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril, dan juga memang karena doa. Iya. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi tomani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wai bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Nah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu i sanro napabbentuk turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang, iya tu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nangka memang tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate nasuro Nabitta mappatu dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iya tu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai to lima wangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak makkeda Nabitta, iya tu malaeka'e napoji agaga mawangie, tania rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, ajana nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okke olona pintue. Tagassi akkatellu pannoni rumpu ilaleng. Ah, okkoni tu namega tau salah paham. Nasarumpunna je tu dupae palettu'i. Padahal makkadami iya naddumpu na dupae, nangka baunna massu dan tu napoji malaeka'e, na malaeka'e mi tu cata'i sininna decengnge mupigau'e. Ah, iya mi tu mappalettu. Nalai sipolo, nasarumpunna dupae palettu'i. Salah-salah. Itu ni gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tia, de upataddengi iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi napatuo dupa? Nasaba salain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naisseng te kada Nabitta pura lalo ke pangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunraie de nawedding. Iya wanginna makkunraie alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Fa engka haddesa podai, makkeda iya nengka makkunrai napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunrai pada ko berzinai sibawa itu to mimmongi parfumna. Nah, iyatu bahayana. De niatte makkunrai lo jokka, yattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iya tu oroane ko engka mawangi tappa matanna mi tu. De nakkeda aga ro mabbo tappa matanna mi lala kenri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai ye. Apa iya tu napura nawaccara matanni ananya. Ko seri monri makkeda purani atu podappo, ngalena tomi atu makkaddo ganrusu memang ni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan nih, makanya di, iya tu minyak wanginna makkunraiye nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iya tu siaronewe berbau tapi tidak nampak. Enang karoane mabbedda. Ega. Anu bacana iya tu ko matei. Huhe. Jadi ini, makanya saya wasiatkan ini, makkeda, iya tu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto. Napakkeaseng maneng. Engka cedde takkalai wingerang, apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake hayero, termasuk iya tu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro, tania essoe maja, keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh, kahe botolo'e. Iya ku iya botolo'e lai riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku liseri anggoro, botolo'e ga maja atau anggoro'e? Ha? Iya ko demo patapahangi, walengngi contoh lain. Iya ko iyaro tola lorong okkoro engka sumimmana lolo koro makasekkang. Sininna tau laloe natoa mana bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga. Aga maderri pau. Makkeda aja mo koro lalo majati iyaro lalengnge. Tennia lalengnge maja, asiemi patoa e koro maja. Tapahang ya? Ah, tau gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Tau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda te Sayyid berarti Arab. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta noki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokkoro. Mabettuanganna sukura aja nokkoro, meko lette bola baru aja nokkoro. Meko mappatatto bola aja nokkoro, kega. Rabu terakhir. Makkedaki di cappu Araba. Nah, biasa niangkalinga to? Apa nola paggalung yokko e. Dena gugu ko cappu Arabai. Iyamiro idi kesalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi tau panrita loppo iye, pahikma, makkeda iya ko esso Arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitaung, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyo po idi sininna cappu Arabae maja maneng. Ko ni kesalahatta. Tania to essona maja, tania essoe maja. Iyaro esso Arabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tania essoe de nolai. Tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki mola iyaro engka sumasekkang. Patok-tok. Kada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebih milesse. Ah, makitu. Makkeda lebih mui ko aja mujamai. Ya kan makiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapereng. Ah, napake mana naseng pokokna sininna Rabu terakhir maja maneng. Napasalani tauwe, salah memang ni. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda tai majako elei. De na majako elei, makanja ni ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaikae pole langie untuk di hari Jumat. Makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallise lettu sebelum assara, cocok ni. Apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu, cuma demi napahami. Makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanjae. Apa iya konnoi malaikae, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaika millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh atau tette 4 la sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tau sakai ko macella ni matanna se, pappisoi majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yo pu idi nappa manengngi massu anak darae, apa lain mita sunset. Lakunru. Itu digare. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musure maccule ko macellani matanna se, sessakmu aja mubiarkangi taggattung. Apa iya nadapi mangaribi sessakmu, nonroi ji makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatten memang makkadami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ini ilmunya sebenarnya. Engka maneng, Pak, tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onroanna tama jingnge, nakunrui tu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Ya ko meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupapole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Kan makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to, iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng, okku yolona pintue me naserri lao laleng. Nappa napulung okko ti laleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka maneng tu paddissengenna, Pak. Aja muallulukangi wajuju mupakewe, magai 40 essona dalle'mu itolak. Siuleng 10 essona. Iyana tu ampe maderri engka tau mabbalu, nasa pura sije malomo-lomo dalle'e, magi na makunru-kunru si, nengka maneng pantanganna ijama. De niliseri bempai ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, de na memang deceng itu tu. Sini, itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kakak kita, nah, coba gare buka kitab Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim. 27 aga-aga kunrui dalle'na tau. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, de na memang deceng itu ta. Jakka sippo. Makkana maneng itu tomatoatta riolo pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Itu ampai tasa'na Nabitta siwak, kudi sikat gigi, jakkai laleng, sibawa camming, sibawa cilla. Itu. Jadi begitu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat, oh, kemana mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta kayak. Saya bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli." Pak, ya tiap makalasi ya. Ya kalau ka ko toko buku na manipi-nipi bo na hais. Lau baca lettu selesai napa de welliwi. Agana lau welli na lau ni paddissengenna. Iya bu mikirnya mi pake maroki, de na cocok ko de niala. Jadi ko baca na tas 30 mi lampa, lau patemma ko tu. Ero tena temma na wissa ni kada yesa na lau taro ni kada nawala ni paddissengenna aja na welli bo. Pak namo iya liris satoni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenri ibu ne, Ustaz?" Kak, mohon maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman. Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Ini memang termasuk itu 10 Muharram. Mana tuh? Melli passero, melli pattapi, melli passerring. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, ya nengka passerring muelli 10-na Muharram, mupasanre ko pintumu, mupangolo yase'mu iyaro didinna, ko passerring didi, ko passerring gemma, mupunri ase gemma'na, de nanre ko paremma. Iya to tu. Jadi, yokko maneng itu. Jadi, kita nih gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Qayyum, saya buka ceramahnya, ternyata iyatu 10-na Muharram, namo bere-bere, ko tu mappuasa to. Namo bere-bere, Pak, engka ko kitta e. Binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa, makkeda Nabitta tosi ko idi, iya ko ummakku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummakku mappammulai pammulanna lettu cappa'na. Makitu onroiganna appalanna, iyatu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Ah, iyaro pitung rupa polokkui Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleng pas 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressenna. Iyanatu nillau doang, eh, Puang, tapaggennakengnga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anre we. Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai uwaena. Najeppuni nappa naengka tu tellu lappa ko korangnge nabaca. Iyana nabaca tau panrita makkeda, iyako meloko mannasu, nacedde werre'mu namega tamummu, kemmui werre'mu baca iyaro, katukko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tau iyatu. Demi opa gurungngero. Ance tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memang anre nacedde mani. Sehingga isuro pegai uwaena. Ya kongka gaga inasu na mega uwaena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iyako mappanre okoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi iya idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panrita nasuro te mappeca, apa iya peca e cedde modala'na. Cedde modalana, iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau dena purai. Iyanatu ampe makkeda appeca no, dena mega modalana naweddiko mappanre. Memudahkan dalam agama. Makkeda magi na pitu, Ustaz? Padahal engka hadese Nabitta, makkeda iya nengka anre limang rupa ni sigaru, mancaji lasa ni iyatu. Na limang rupa na, iyatu ampai makkitanga ka manre acara. Ada na limang rupa, pitung rupa, ha? Iya. Padahal engka hadese Nabitta, iya na limang rupa na anrewe sigaru, dena natadde racunna tu. Dena nulle malabur. Begitu menghindari. Tapi de wattengi manre acara, anre moki haidi. Makku itu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda iya ku yattengi te mappeca, mesa dena nappanre. Ah, sehingga napattarru. Mega tau makkeda bid'ah, sebab dena paham. Kiro? Ini. Dena ubahas si toleransi, Ustaz. Di, pa iya ko mi bahas toleransi napanrasaki, de udapi enre kana mangaribi. Makkuye. Jadi saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja mona tappa to mappasala ko depa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamai tau matoae riolo, deje tu makkeda iyaro najamai makkeda najama bawa, degaga paggurui. Cuma engka mi lesse, jaji iyana manessa nengka sisala agamae, aja dewa nataccuri. Tapi iya ko de to pagaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma mega mi tu de napahangi. Najama bammi. Iya ko wenni Juma'i mappatuapi ko yawana denna di. Iye. Matanra iya wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala aga-aga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi maneng iya tu? Nappa mappaddi tau, nasaja musalai mani boleh konni Jumaina. Onrona turralla setang. Apa nattengi lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Pa iya ko wenni Jumai tabbukai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai suro monro makkasiwiang, de nalo kajokka-jokka. De namaja wenni Jumae, makanja'mi, cuma nateani kajokka-jokka. Yopo na monre makkokko makkeda, wenni Jumae, wenni Jumae. Wenni Jumae, tuliami ro, wenni Jumae naseng. Wah, iye, lianni me napigau. Tapi de sana mariaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk itu berhubungannya, Pak Bu. Nah, pattentu tu agama, kenapa tentu? Iya ko tau panrita matika, engka memang tau tu naisseng, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibuai monrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro ananae natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya nai monrinna issa makkibuai, iya ko muantara lo pesantren, maderri lo yolo lettu bolana pangantarana. Jadi, iyana de mudidi tongang, iyo poko muakkibuai monrinna loro, de nama marejjing, malomo mupattuju. Nasaba siangkang memangngi. Makkiro, akkatana. Ini tu ampai kehadesan Nabitta, naseng apa ro makkeda kehadesan? Makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini, ini. Seko ni Rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya mironna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tania tu bassempajangnge. Namu iya tu anrewe ipatamai to agama. Namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama. Iyanatu ampai, namo tu bolata idi ogie, de to teppada to tauwe, magi nassagitiga pangata'na. Eto? Yopo atu bolana te natakipaturungngi. Yopo idi bolata ogie tu ngge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, ko de nappeppa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng, namo tu tu nabba'na, iya ko de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki buah bola juewe. Na tau panrita maneng podangnge pamage nasa iya ko ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya nangka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Natittaui. Nami tau laga mate. Ipaja. Makko itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makko to, massempajang to mate ko, pagenne tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenne 40 tau. Pae ko 40 tau engka walli cidio ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitung esso jajinna te akikaiwi. Iya ko de mumampu okkoro pagenne tambai pi pitu. 14 okkoro muakikai. Iya ko de nako 14 de mopa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung sure massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassanu ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lain itu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makkolemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nengka tau madeceng umuru 35 na madeceng, madeceng matteru iya tu. Tapi iyana 43 umuru'na namakkuamani tu kehidupanna, namo pekko batena makkaliccua, makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkuitu kehidupanna, gangka mate. Ini makkitu? Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopa masalae najama ne madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuoi. Nasolangi mani alena. Aja moto tersinggung, ah. Sekoni ro pallebbangengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.